Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf naeq-aer dzoerlar-awr, dawqcawq puq-awr uqduq tanq ma de. Narhaq luf-eu yawqghaq navluf, ngaq naeq-aer yawqnan navluf dzoerluf gar dur mae. Teu uqtaf, Miqyaer naeq-aer khawf dzoerluf mae. Yawqnan navluf Miqyaer dawqkawq heu-anr narhaq geuf-eu mirnae, Miqyaer naeq-aer dzoerluf gar khawf dur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Miqyaer naeq-aer yawqnan navluf dzoermawf mir-a lor. Tov-aer mar-iq, yawqnan navluf dawqkawq heu-anr narhaq de. Dawqkawq heudeuq-anr dzawgeuf-awr narhaq geuf-eu tsawrhaq, Miqyaer naeq-aer dzoer-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, Miqyaer nawq-anr bimr mawf-eu jeq hawr-eu, Miqyaer nawq-anr maeqnaeq laf-awr, binoeq pov binoeq par-awr, yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu, maqtsaq maqdawr-eu jeq bisiq nyalar-awr, nuisar of nuisar ya-eu jeq-euq dawqpaeq duqpur nawq-anr siqlar mawrlar-awr, nawr caw tae nyalar taef-a. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, nawq-anr nuinoeq nuidur bif-awr, noeqshiq noeqmawr-awr caw tae nyalar taef-a. Muiq-eu garma kanr hawr-eu doer-eu garma kanr khawf siqnya lar taef-a. Miqyaer muiq-eu jaq-eu hawr-eu, Miqyaer sarjax yif-eu ghaq nga laer khawf siqlar mawrlar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu khoertav Miqyaer geufluf-eu armyav jeq jawr, armyav jeq jav-eu, yawsanr aqjeq jeq-euq yawsanr jawr-eu laer khawf, nawq-anr siqlar mawrlar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu khoertav Miqyaer geufluf-eu yawsanr jawrganq khawf, marmarni ghae-eu Miqyaer maqngeur-a. Khaqyae-eu yawsanr hawr-eu jaqmyawf myawf-eu yawsanr taefmae. Marmarni ghae-eu Miqyaer-aq, nawq-anr bae-euq ghaq, boeqboeq luvluv khardaef kharjawr kharjav nya-eu jircuq ni-anr bae-euq ghaq taef-aer Miqyaer mae. Nawr, Miqyaer heughaq-anr pov-awr jan nar, tsaq duidui mae. Marmarni ghae-eu Miqyaer ghaq-anr jan-eu mae. Marmarni ghae-eu Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-anr khawf jan-eu ghaq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawsanr deuq dawqtawvluf Miqyaer nae baetaq-euq yawsanr deuq taefmae. Aerkhawf, yawsanr teudeuq-aq, aqkaq-euq dawqdaq jav-eu lof-aer, manqpaq cur cur aqyawf-anr bae laer aer-eu lof-aer, yawsanr teudeuq Miqyaer nae parbae naeq nya laer-aq, ngaq-anr baenaeq laf-eu guiqlanq huiqma laer maqaer ni, Miqyaer-anr parmuir-eu mae. Naef deuq Miqyaer-anr Miqyaer geuf-eu laer cae-eu mae. Miqyaer yawsanr deuq-anr bae-euq-aq, aqyawf-euq gar bimr-eu laer bae-euq mae. Aerkhawf, baesanr ghaq-anr muir-eu mae. Miqyaer geuf-eu laer laejae-eu mirnae, Miqyaer-anr kharmuir-eu yawsanr deuq dawqtawvluf, Miqyaer nae mq khoertav nae bi tae dovlef-awr, mirtsaq khoertav bi tae jae ka lef-eu mae. Yawsanr yawhaiq teudeuq-aq, naef saqdaq hawr-eu naef saqdaq-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq jircuq ni mae. Yawsanr teudeuq-aq, khaiq duidui mae. Teumirnae, mirtsaq khoertav yawsanr yawhaiq ghawqmyani jawr mae. Naef muir naef caer naef khaq naef jeuv, cuqsanr mirsanr-euq naef, lafpyeuf pisheur lavpyar-euq naef, mawrbawq bicoq-eu naef, cuqsanr mirsanr lokhanq locaer-euq naef, cawqtaef cawqkhanr-euq naef laer ghawqmyani mirtsaq khoertav dzoeqdzaq mrle-euq mae. Teumirnae, aqdui maqyanr nar, yawsanr teudeuq aqdui-anr muir-eu, aqdui-anr lavcawv-eu, aqdui-anr lavsaef-awr, aqdui-euq saflar daqoq siqbuir lanma-anr sheuqanr-eu sheuqpuq-eu laer taef-aer pyawq-eu khaqyae-eu naef yawsanr deuq mae. Aqdui Aqkaqyaq naef laer kur-eu dawq heudawq aqjeq aermawf ta. Naef laer kur-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-anr puiq-eu muir-eu yawsanr, tsawrhaqzaq-anr lavcawv-eu yawsanr laer aermawf mae. Aqdir aernar, muir-eu puiq-eu lavcawv-eu yawsanr laer aer-eu mae. Teumirnae, aqdui Aqkaqyaq yawsanr teudeuq-anr naef yawsanr, guqdzaq guqdawr-eu yawsanr laer aer-eu mae. Teumirnae, naef laer aer-eu teudawq-aq, yawmuiq maqngeur-a. Lavcawv-eu yawsanr, puiq-eu muir-eu yawsanr, yawhaiq yawsanr laer aermawf-eu mae. Taqngaer de, noeqtaq-awq. Naef yawsanr teudeuq-aq, yawmuiq yawdzaq yawtsaq yawdawr tiqpawf-iq maqanr-eu uqtaf, tiqpawf-iq maqmr-a. Tsawrhaqzaq-anr nyaefcae nyaefkawv-eu tiq ghaq tirghaq bimuir myav binav-awr, bidiq saefni taef-aer pyawq-awr maerjuir juir-eu garma-anr taef-aer, yawqnan navluf sheuqmaeq toeqmaeq naeq-awr, nawq-euq myavnuiv, nawq-euq nuinoeq nuidur-anr yawqnan navluf murluf shuirluf-awr gar mrluf mae. Khaeq, nawr hawsher. Khoerghaq smrmuiq muiq smrbaw baw-eu lof-aer nawq-anr maqmuiq maqbaw mawf nya lor. Aqyawf-euq myawq yurgeuf khoeqgeuf-awq tawr. Maqkhoeq maqyur geuf nya nar, diqsaef-awr yurgeuf-awq tawr laer murluf-eu yawsanr-aq, Miqyaer-anr puiq-eu muir-eu khaq-eu naef yawsanr naef saqdaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae nawr yawqnan navluf Jarlif gui-awq. Jarlif gui nar siqnya lar taef-a. Aqdir marmarni ghae-eu Miqyaer, ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer ghaq-anr pov-awq. Nawr Miqyaer heughaq-anr pov-awr caw tae nar, nawq-euq daefzir khawf muiqlar-awr, noeqsiq noeqmawr nyalar-awr, ghawqshaq gaqnya-eu nuima khawf anrlar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, marmarni ghae-eu Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer, nuisar bi of nya-eu Miqyaer, guiqlanq bifnya-eu Miqyaer mae. Teumirnae, Miqyaer heughaq-anr siqnya mawrnya lar-awr, ghoe-eu jan-eu tsawrhaq-anr yawsanr yawhaiq deuq naef deuq-anr ghaqler-eu mae. Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr maqghaqlar nya-a. Teumirnae, Miqyaer-anr ghoe-awq. Yeqsur-anr jan-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr Jarlif dawqkawq-anr narhaq-awr dzawgeuf-awq. Nymq-mr narhaq sher. Nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu cawqcawq ghoer-eu garkawv maeqnaeq ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawqcawq ghoer yif-eu-aq, cawq nyiq ghaq luf tiq ghaq tiqjeq yur-awr, tiq ghaq tirghaq-anr tiqjeq bif-eu yajav mae. Bif-eu ghaq taef-aer aqmyanluf yabif nar, maqbif naeq coer ni pyeuflar taef-a. Bif-eu ghaq taef-aer yabif nar, maqbif coer ni pyeuflar-eu uqtaf, dawqghof dovlar-awr, yur-eu ghaq khawf yur-eu taef-aer yayur nar, nuikhanr maqshir ni pyeuflar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurta sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 16, 17 lafkhoer hawngae, Lurta aqyawf-euq boermiq aqma-anr aernaeq-eu, Aqma-or, ngar nawq-anr tiqjawr-iq maqbyaerdzae. Ngar nawq-anr tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir. Nawr khar ir gar ngar ir ma. Nawr kharjawr gar ngar jawr ma. Nawq-euq tsawrjeuq tsawrca ngaq-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuflar luf-ur. Nawq-euq Miqyaer ngaq-euq Miqyaer pyeuflar luf-ur. Nawr khar ir gar ngar khawf ir-awr, nawr kharjawr gar ngar nawq naeq-aer jawr ma. Nawr kharshir gar ngar khawf khoergar shir ma. Aqcawq ngaq-anr duqpanq laf luf-ur. Aqma-or, shir-awr shirghawq-eu laer maqngeur nar, ngar nawq-anr ghawq ir nar, Sanqpaq Miqyaer-euq khavdui dui-eu khaeq-eu khav-eu jeq ngaq-anr keuvle luf-ur laer, aqyawf-euq boermiq aqma-anr aernaeq-awr, aqyawf-euq aqma naeq-aer caw tae ghae-awr, aqyawf-euq aqma kharjawr gar jawr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqdaq yawhuiq 17 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, cawq yawghoer-aq, yamq law maqcaer ni gaq-awr ghoer-awr cawq-eu mae. Aerkhawf, cawdoer-aq, iqdaeq iqcae lavmyaq-awr, dawqsav savkhoeq-eu jeq nuima lavghawq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawqcawq-eu nuikhanr shirlar paq-aer aqjox-aer ya cawq ghoer nya ta. Yawmuiq jeq mr-awq. Yawmuiq jeq yayaeq ni yawmuiq jeq shaeq-awq. Aqcawq-anr cawba-awq. Aqsurghaq maqkaq, yawqha nae siqyoeq shaeq-eu lof-aer yawqha yayaeq mae. Nawr yawdaef daef ngae, yawhaiq jeq mrmr-aer daef-awr yirjir nar, nawqnae yawhaiq jeq mr-euq arpoeq shir-eu tiqjeq, Miqyaer nawq-anr bikhof naeqlaf-awr, daqoq shiqbuir lanma-anr ya ir mae. Aerkhawf, nawr yawdaef daef ngae, cawq yawmuiq cawq ghoer-awr, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer cawba naeq-awr, yawtsaq yawdawr jeq mrmr-aer daef-awr yirjir nar, Miqyaer nawq-anr muiq-eu lafsawq bif-awr, saflar daefzir yawshuif ya-awr, mqmaq maqbyav yarzir yadaef mae. Siqyoeq shaeq-eu garkawv Jarlif lafkhoer aer-eu, ghawqmyani shaeq-eu tsawrhaq ghawqmyani yayaeq-awr, arcuiv taef-aer shaeq-eu ghaq arcuiv taef-aer yayaeq taef-a laer aer-eu mae. Heu-aq, saflar paw-anr taf-eu gar mr-eu jeq-anr aermawf mae. Yawmuiq yawjaq ghawqmyani mr-euq tsawrhaq guiqlanq ghawqmyani ya-awr, arcuiv taef-aer mr-eu deuq-aq, arcuiv maqngeur nar maqya nya-a laer aer-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq jeq mr-eu laejae kar-eu. Aqcawq-anr lavtsaq lavcanr-eu, lavmuiq lavtsaq-eu, yawmuiq yawghoer bipyeuf larni, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq bisiq nya larni mr-eu laejae-eu lafkhoer, yadaq yashaq-awr myavbir yadov khawf, nawq nae mr-eu guiqlanq yakhof-eu aryamq keuvlar ngae, laqkhaq caerdaef-euq maqbaw ni ya caer taef-a laer aer-eu mae. Teumirnae, aqdui cawqcawq-eu nuikhanr shirlar paq-aer, aqjox-aer ya cawq ta laer aernar, yawmuiq yawjaq jeq yayaeq ni shaeq-awq. Cawqcawq mar jawrmawf nar, nawr khawf yawmuiq-eu cawq yapyeuf mae. Yeqsur lof-aer cawq yawmuiq yapyeuf mae. Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq aqcawq aqyawf-euq gar bimr-eu laer oe-euq maqngeur-a. Aqyawf aqcawq-euq gharduq gar mr-eu laer oe-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqdaq yawhuiq 18 yawnyir 24 lafkhoer aer-eu, cawq kharngeur-eu dawqtawvluf yawghoer laer maqngeur-a. Aerkhawf, cawq yawmuiq deuq-aq, maernmr navmaqtser tawqmr jer laer aer-eu mae. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, bicmq aqbyanr yawghoer-aq, cuif yaer yawcawv maqtawqmr jer laer daq-eu mae. Teugar durni, mirtsaq heu khoertav Miqyaer geufluf-eu yawsanr ghawqmyani jawr mae. Yawmuiq yawjaq janrgeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaqnya-eu janrgeuf-eu mae. Aerkhawf maqngeur-a. Tsawrhaqzaq-anr guqjaq guqdawr-awr lavguv lavgav-eu khaq-eu naef yawsanr taef mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdir Miqyaer pyeuf-eu tsawrhaq zaq-anr ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer-aq, Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur mae. Yeqsur ghawqshaq gaq-eu Miqyaer pyeuf-eu tsawrhaqzaq-euq myavnuiv-anr byacaevni bisiq bimawr naeqlaf-eu mae. Aqdui khaq-eu naef yawsanr deuq-anr Miqyaer janrgeuf-eu yawsanr deuq-anr maqbi lawr maqbi saer ni, aqdui-euq gharduq aqyawf-euq ghawrmawr lawrdan saerdan naeqlaf-euq mae. Teumirnae Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur-anr ghoe-eu tsawrhaq lawr-eu saer-eu jeq maqloq-a. Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar ghaq mae. Aqdui gharduq aqyawf nae lawrghaq saerghaq jir-euq mae. Teumirnae aqdui cawq yawmuiq-eu ghaq Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur mae. Yeqsur-aq, yamq law maqtser ni nawq-anr gaq-eu mar mar ni Miqyaer pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawqcawq-eu nuikhanr shirlar paq-aer aqjox-aer ya cawq ghoer ta laer aernar, aqcawq naeq-aer gar mr taf mr joer nya-awq. Nyiq ghaq gmr nar, tiq ghaq navmaqtser gardanr tsoeq-awr, nyiq ghaq mr nar, gar yamyaq dzaeq mae. Tiq ghaq coq-ir nar, tiq ghaq gheu tur naeq nya mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef coq-ir nar, shaqdui dui mae. Gheu tur naeq-eu ghaq maqjawr-a. Tiq ghaq mrlaeq nar, maqlaeq-eu ghaq cawba nya mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef-aer jawr-eu mrlaeq nar, cawba-eu ghaq maqjawr mirnae shaq mae. Teumirnae cawqcawq mar pov-awq. Nawr cawq yawmuiq jawrmawf nar, nawr yawmuiq tsawrhaq pyeuflar-awq. Nawr cawq yawmuiq pyeuflar-awr nae, yawmuiq-eu cawq Yeqsur-anr ghoelar-awq, cawqlar-awq. Aqyawf-aq, yamq law maqtser ni ghoe-awr gaq-awr cawq-eu cawq, cawqmuiq-eu cawq pyeuf-eu Yeqsur mae. Yeqsur naeq-aer cawqcawq-eu gharduq, aqyawf-euq ghawrmawr aqyawf-euq zir damq-awr, nawq-euq iqbax gharduq shirdan lawrdan saerdan naeqle-euq mae. Teumirnae, muiq-eu cawq cawqmar Yeqsur naeq-aer cawqcawq nar, maqghawq maqghae ir-eu cawq nawq-euq zir-anr shaqgar yanqgar nawq-anr cawdaeq cawtov mrnaeq laf-awr nae, naef-eu zaqkhav geufluf-eu lafkhoer, iqbax lafkhoer shaqluf-eu siqbur lanma-anr irluf-eu nawq-anr kadov khofnaeq laf-euq cawq, yawmuiq-eu cawq Yeqsur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur naeq-aer cawqcawq-awq. Cawqcawq-eu nuikhanr shirlar paq-aer aqjox-aer ya cawq ghoer nya ta laer aernar, lafpyaef maqpuir lafpar maqghawq-eu nuighoer nuigaq nae pyaeqtaeq taq-awr, partaeq taq-awr nae gaq-awq. Nuighoer nuigaq-anr tiqjeq nae-iq taqbi lavghawq-awq, taqbi lavcawv-awr, ghoer-eu gaq-eu laer aer-eu jeq-aq, yawqha-euq cawq gharduq shirdan peuq-eu taf-aer huiq-eu ghoer-eu gaq-eu jeq maqpar jav mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq sher. Nawq-anr gaq-eu, nawr gaq-eu nawq-euq cawq, nawq-euq gharduq shirdan peuq mae lor. Cawq-euq gharduq shaqdan yanqdan-eu laer maqngeur nar, shirdan peuq-eu cawq tiq ghaq-iq maqjawr paq. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, nawq-euq cawq yawmuiq-eu cawq-aq, Yeqsur mae. Nawq-anr yawr gaqnya-eu cawq pyeuf-eu mirnae, nawq-euq gharduq shirdan naeqlaf peuq-eu mae. Muiq-eu jaq-eu cawq, cawqmar pyeuf-eu ghaq Yeqsur tiq ghaq taef mae. Yeqsur-aq, nawq-anr gaq-eu nawq-euq cawq pyeuf-awr, nawq-anr iqbax ciqbur ciqshawr naeqlaf-awr, saflar paw bimuiq bishawr larni, aqyawf-euq ghawrmawr, aqyawf-euq zir damq-awr lawrdan saerdan naeqlaf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 13 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-anr gaq nar, ngaq nae biftaq-euq dawqdeuq-anr narhaq geuf taef-a. Ngaq nae bif-eu dawqdeuq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq ngaq-anr gaq mae laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gaq-eu laer aer-eu dawqtsuif aqjeq-a. Jan-eu laer aer-eu dawqtsuif khawf aqjeq-a. Aqjox-aer yagaq, aqjox-aer yajan taq. Gaq-eu jeq khawr-eu jan-eu jeq-eu dawqtsuif, Yeqsur nae biftaq yaf-euq dawqdeuq-anr narhaq geuf-awr, dawq khoerdeuq-anr caw tae-awr daefcaw mrcaw-eu tsawrhaq, Yeqsur-anr gaq-eu khawr-eu jan-eu jeq pyeuf mae. Dawqcar yawhuiq 8 yawnyir 6 khawr-eu 7 lafkhoer aer-eu, gaq-eu jeq-aq, shir-eu jeq lof-aer dur mae. Ngeur mae. Yeqsur aqdui-anr gaq-eu mirnae, gaq-eu jeq byacaevni bimawr laf bidov lar-eu gharduq, Yeqsur aqdui gharduq aqyawf-euq zir damq-awr shirdan naeqlaf-eu mae. Teumirnae, aqdui mirtsaq tsawrhaqzaq iqbax ya pyeuf-eu gar arnavni gaq-eu nga laer, Jarlif-anr khawngae byacaevni yasiq yamawr-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq. Aqdui-anr aqjox-aer tafnya-a. Aqdui aqjox-aer daef, aqjox-aer janr, aqjox-aer mr paq-aer ghaenya-a. Nuikhanr shirlar paq-aer cawqcawq ghoer yif-eu cawq pyeuf laer aer-eu mae. Tov-aer mar-iq, nawr aqjox-aer ghae-awr nae cawqcawq ghoer yif-eu cawq pyeufnya nmr. Yawmuiq jeq yayaeq ni, yawmuiq jeq shaeq-awq laer maeqnaeq laf-eu mae. Shaqzanq myaq-euq mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heubymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq myaq-euq mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, bawqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqtsav-or guiqlanq huiqma. Aqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, bawqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq. Mqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma.